Giatuku kwabi, yarete akoko kwa yele, sao wajebe, sarije oko kwa yele, sarije kae kwa go, oko kwa rete yajele, sao kwabe, sarije ake ko kwabe, yarise de to kwa Sarinje ko kwa bere sai adele sai kwa ko bebe sarinje ke o kwa ge alele sa o bale sarinje ko bere kwa ele Sirinjaga oko kwa jebe sai ajele songo kwa ajele sango kwa be yari teke ko kwa bele sai ajebe songo kwa bebe
today.
Happy birthday, Khadim. Joyeux anniversaire, mon petit boulot. Yega bebom.